I don't. What's the big deal there? I only slept with a dog. I did not kill somebody. You, in your life, you've done worse. And besides, have you seen 1.5 million naira before? Welcome back again to Matilda Film TV channel. If today is your first time of coming across our channel, please kindly like, press the bell for more notification, and also subscribe to our YouTube channel. If you are watching me from my Facebook page, please kindly follow us, like, press the bell, get much video. My people, hey, they say nothing wey we no go see, wonder shall never end. Omo, e don dey happen o. This video wey I wan show una today, e concern one girl wey talk say gbola don finish for market. Unto say na dog na e come dey kelewa o. Ewo, my people. So e don reach wey be say dog come get right and chance for woman body. Hey! Wetin dey cause all this one? Wetin make woman or girl say e wan go kelewa dog? Eh? And the matter be say, dem say dem wan pay her 1.5 million. Na there she come agree, she come accept. Plenty story e follow this matter. The one of the girl wey dem catch for Lekki, wey dem say dog dey nyash am, that one different from the one wey be say dem say e just dey agree. Ewo, no be my mouth to wan for hear am o, my people. Dem say e don red o, unto say dem wan join the big girls class. Dem wan join the big boys class. This one now, na both girl and boy na dey do am, no be only girls alone. If una see the one wey boys dey do, my people, una no go close una mouth, una go open mouth waa say, ee, condition of Nigeria don critical to this extent wey be say na dog and horse na im boys and girls come dey kelewa these days. Hey! Dem no get shame, my people. Shame no dey again for girls. Dem wan just make fast money. Unto say dem wan get the latest ride. Dem wan build house. Eh? Wetin dey cause all this one, my people? Na hungry? Abi na open eye? Wetin we wan call this one? The girl come even showcase herself, come tell us say na only dog na she do. Make we calm down for her. Say make we no carry am put for head, because no be we even do the dog, na she do the dog. Later again, she come cry come out say her boyfriend don leave her. Ewo, my people. The news be say Ekelebe don dey find am o. And the money wey dey on top no be here. Dem say who fit find the location of where that girl dey stay. In fact, who see the dog? Na both the dog and the girl na im dey wanted. Hey, wo, my people, we laugh. This one shock. The girl don finally come out again, come tell us say no be she do am o. E say she wan cruise. My people, I no know wetin una think about this matter wey dey happen o. Abeg, na for una to leave una opinion, because e matter a lot. I go see una for the next one. For me too, una thank you.